Lego Elf. Elfina. Salut les amis, moi c'est Elfina. Violetta. Salut tout le monde, moi c'est Violetta. Luna, reine des glaces. Je suis la plus méchante des reines des glaces. Hugo. Salut tout le monde, c'est Hugo. Les animaux. Una. Youpi, je suis Una. Luna. Chouchou et Blue. Bon épisode. T'as pas entendu ce bruit? Oh, c'est quoi? Ouais, c'est Hugo. Ah, mais ouais, c'est lui. Ah, mais ouais, mais faudrait le réveiller. Ah ouais. Mais il y a un truc ou quoi? Dragon, Blue, viens nous aider. Blue. Merci. Allez, je monte. Hop. Moi aussi. Allez, hop. En avant. Au chemin. Je vais te prendre la perruque. Non, c'est la mienne. Mes cheveux, Ouf. Allez, il faut y aller vite. Heureusement que tu es vivant, Hugo. Bon, allez vite. Oh, tout va bien. Oh, tout va bien par ici. Puis par là. Tout va bien. Ah, ça pue. C'est toi, Hugo. Ah, tu pues. Allez, hop. Eh, attendez les filles, attendez. Poussière magique. Allez, fiou. Attendez les filles. Attendez. À l'aide, à l'aide.